Prohibí pa Lubidá, un programa basá riba e realidat polítiko riba nos pais, ku tópikonan al dia, presentá pa MFK, Movementu Futuro Kòrsou, i su lider Gerrit Schotte. Sintonis'é djamars nueb'or pa dies'or di anochi, djaweps och'or pa nueb'or di anochi i djasabra och'or pa nueb'or di anochi. Aki na bo Mas 99 i mi ta firm'é! Pueblo di Kòrsou, un felis anochi. Dank un bia mas pa permití nos den boso kas, den boso outo, den bo kuna di trabou, kualke lugá kaminda bo tin bo radio sendé i e frekuensha ta skuchá Radio Mas 99.7. Awe un tópiko un bia mas prepará pa prohibí pa lubidá, pero promé ku nos bai over na e programa i su kontenido, e puntonan di kontakto, e selular kaminda bo por manda message durante di e programa, sinku diesocho bintikuater sinkuenta i ocho, messagenan atrabes di selular, sinku diesocho bintikuater sinkuenta i ocho, nos BB pin di MFK bintinuebe CBA un tres sinku. Nos BB pin di MFK CBA, sorry, 29 CBA 135. Nos email adres kaminda nos a bin ta risibí diferente mensahenan di personanan durante e último simannan ku nos tin ta transmití e programa aki, info at mfk dot an. I di mes bo por sigui nos atrabes di nos Twitter account apenstaart gerritschotte dot com i bo tin tambe nos Facebook ku ta facebook dot com slash schottegerrit i bo tin nos Instagram tambe ku ta apenstaart gerritschotte i e programa digitalmente ta wòrdu butá un bia mas pa boso por skuch'ele digitalmente anytime mañan den oranan di meinta riba nos YouTube channel ku ta youtube dot com i bo ta tek Gerrit Schotte pegá na otro i bo ta drenta den e kanal i bo ta haña tur nos programanan ku ta wòrdu di upload i obviamente esun djawe-nochi lo ta online digitalmente tambe mañan meinta p'esun ku a perdele. Awe nochi i den oranan di atardi obviamente nos tur a haña e notisia, e notisia di ku presidente Hugo Chávez Fria di República Bolivariano di Venezuela a fayesé. Nos tambe di nos banda, Movemento Futuro Kòrsou, komo eks prome minister den e pais aki tambe ku trabounan a wòrdu hasi pa trese bèk e dos paisnan aki su relashon manera nan mester ta un pais bisiña, un pais ku apenas un par di kilometer di aki i tin oranan riba un dia ku bon weer nos ta weta kostanan di Venezuela for di Kòrsou. Nos ta deseá nos mas sentido pésame n'e pueblo venezolano ku pèrdida di nan presidente elegí demokrátikamente i ku resientemente a bolbe gana elekshon den su pais. Nos ta hasi uso di e oportunidat aki i di nos banda nos ta duna un minüt di silensio i esaki pa rekordá e persona, e lider, señor Hugo Chávez Fria, manera a wòrdu deklará kaba dor di diferente presidentenan ku e ta e lider ku a sabi di uni Latinoamérika i tambe Karibe. Nos ta bai e minüt di silensio awor. Danki. I nos ta rekordá i manera diferente otro presidente di diferente pais ya kaba ekspresá nan mes. Señora Dilma Rousseff, presidente di Brazil, a rindi tambe su palabranan n'e pueblo venezolano. Un gran lider latinoamericano. Presidente Peña Nieto di Mexico a tambe a ekspresá su kondolenshanan. Eks presidente di Mexico, señor Felipe Calderón, Pepe Mujica di Uruguay, a deklará ku e ta el a konsiderá i ta konsiderá Hugo Chávez Frías un di e lidernan di paisnan latinoamerikano ku tabata mas generoso, no solamente ku su propio pueblo pero tambe ku pueblonan ruman. Presidente di Bolivia tambe ku a ekspresá su mes den oranan di anochi. I awe inderdat den oranan Ya kaba pa kuator i mei di atardi nos a haña e informashon aki. Nos a drenta den kontakto tambe ku señora Kònsul, señora Sonia Alvarado Russell, i nos tabata ta te ku aworat ei na Casa Bolívar den kompania. Nos ta tin kontakto tambe ku dos hefe di estado di region, un di nan señor Roosevelt Skerrit, prome minister di Dominica, Ku selebrashon di sinku sinku de julio di 2011 huntu nos a biaha den un avion ku presidente Chávez Frías a manda buska nos. Nos a bai selebrá e bisentenario di doshe aña di independensha di la República de Venezuela. Nos a kòmbersá i obviamente e pueblo di Dominica tambe den transkurso di e último añanan atraves di e programa di Petrocaribe ku a wòrdu inisiá i instalá dor di presidente Chávez a bin ta haña diferente supòrt. Presidente di Haití tambe, señor Michel Martelly, Prome Minister, señor Laurent Lamothe tambe di Haití, nos ta tin kontakto ku otro I obviamente nos a duna otro di kada un su banda kondolensha di nos bandanan i obviamente relashon ku tabata eksistí i ta eksistí den e kaso aki ku Haití, un pais ku a bin ta risibí apoyo sin ningun kondishon p'e pueblo haitiano di parti di e pueblo venezolano i tambe di parti di ke en paz descanse Prome e presidente den e kaso aki ku a a fayesé den oranan di awe tardi ku ta señor Hugo Chávez Frías. I e e e lokual ku awe Chávez a a logra ta surpasá imágennan di lidernan ku nos tabata tin en todo kaso den e último sigur dékada. Chávez a pasa di ta un lider máksimo di un pais i a bira un símbolo. Un persona ku ora bo papia Venezuela, bo ta pensa Chávez. Ora bo bisa Chávez, bo ta pensa Venezuela. I esaki ta ora un persona yega na un liderato kaminda el a surpasá i a kaba di ta simpelmente un lider i a bira un símbolo pa su pais, pa bon òf pa malu, pasobra semper esun ku ta oposishon di e gobièrnu lo konsiderá i por ta n'e momentonan aki asta lo selebrá. Pero nos di nos parti, Movementu Futuro Kòrsou, i e oportunidat ku nos tabata tin di por a trata e persona aki, nos ta manda nos mas sentido pésame, nos sentido di kompashon i forsa na henter e pueblo venezolano ku ta karga n'e momentonan aki e pèrdida di nan presidente den funshon i ku manera ya kaba Vise Kansiyer tambe señor Temir Porras a komuniká ku e pueblo venezolano lo bela presidente Chávez pa tres dia promé ku nan bai over na entiero. I ya kaba kinanan tambe Kònsul General di Venezuela ta preparando e un misa ku lo wòrdu duna i lo wòrdu komuniká tambe den oranan trempan di mañan ku nan lo duna un misa kinan na Kòrsou pa Presidente Hugo Chávez Frías. Nos ta bai den e tema. I obviamente nos ta toká pa lokual a sosodé i ta poko hende por papia di bèrdat di kurason. lokual e ta sinti den e pais aki. Ta poko hende por ekspresá nan mes tambe lokual berdaderamente lidernan, den e kaso aki manera presidente Chávez i manera su pais a bin ta yam'ele, kon nan komandante, por ekspresá nan mes. I mi ta kere awe nos por a tende tambe nos, den e kaso aki presidente Evo Morales deklará na momento ku e tabata papiando ku presidente Chávez no tabata ta simplemente un lider, e tabata un impulsor p'e integrashon latinoamerikano i ami ta agregá aserka i Karibe ku nos a konosé den e último dos dékadanan. I mi ta kere na e momento aki e simia I manera nos a bisa te señor Manuel Medina tambe den oranan di anochi ku e simia wòrdu plantá pasobra e lucha pa libertat ta lokual Chávez a nifiká den region aki. I a nase diferente otro personanan ku na un dado momento a sabi di rekonosé awe ku e kousa mas grandi ku kada un nashon tin Na mundu ta na momento ku nan tin lidernan den nan pais ku ta bringa p'e libertat di nan pueblo. I esei ta lokual mi ta duna honor na dje i rèspèt. Un lider ku a bringa i a lucha pa duna su pas e libertat ku en todo kaso el a konsiderá den su mandato ku nan tabata meresé di tin ku tur e rikesanan ku e pais aki ta gosa di dje. I manera mi a bisa, lo tin hende pro i lo tin hende kontra, pero nos ta respetá esun ku a wòrdu elegí demokratikamente dor di su pueblo. Manera nos a ekspresá i manera nos a BBM, manera nos a tweet tambe i manera nos a Facebook den oranan di atarde, Komandante, deskansa en pas. Señores, nos ta yega e ora ei awenochi na e tema, e tema un bia mas prepará ku dokumento, ku itemsnan di notisia ku a pasa den pasado ku ta prohibí pa lubidá kiko a bin ta sosodé i juist n'e momentonan aki ku un pueblo ta lucha tambe pa su propio nesesidatnan, kada un di nos komo individuo. I awe mi ta toka un par di tema ku nos a prepará for di ayera i tambe durante awe. Nos ta bai toka un par di tema i nos ta bai papia un ratu over di CPA. CPA, un kompania ku ora nos a drenta den gobièrnu tabata tin apenas un par di shen mil florin pa por a kumpli ku pago di su payroll, dus di su salaris di su empleadonan. Un kompania ku ora nos a drenta den gobernashon di Gabinete Schotte, nos a haña informashon ku e ta den un situashon prekario finansiero pa por kumpli ku su deber i responsabilidatnan. No a dura muchu ku a laga hasi un asesoria pa nos sa kiko t'e situashon di e kompania aki realmente i obviamente un kompania ku tin permitnan ekstraordinario ku e pais aki ta doño di hafnan portuario, kon e por ta den un situashon di un debakel finansiero kaminda e no por kumpli ku su debernan i responsabilidatnan? Straño tòg? Bo tin un vergunning, ta bo so tine, no tin niun hende mas ku tin e tipo di permitnan aki ku ta Na nos bisa rikesanan natural ku ta di e pais ku den pasado gobièrnu a lanta un kompania di gobièrnu i a dunele e pèrmitnan aki eksklusivo. Plaka ta lora, barku ta drenta, tènker ta drenta, bukenan grandi di petroli i krudo ta drenta, bai bin na Bullenbaai, den haf di Schottegat. Bo ta baha container tur dia di Europa, di e region norte americano, sur americano. Anto e compania no tin sèn? Ta kiko ta pasando? Ban wak. Ban huntu ku mi. Anto ironia di bida ta ku awe abo bringando pa bo realidat, bo penshun di bes. Man papia un tiki kiko a pasa den pasado. E asesoria bin duna sierto informashonnan di esnan ku tabata manehá e kompania CPA den pasado. Na aña 86 a drenta un direktor interino ku a wòrdu nombrá pa desishon di 14 di yanüari 1998 i ku pa 15 di yanüari a drenta den e funshon di Direktor General Interino Statutario di CPA. E otro direktor a drenta na 1995, un di augustus, kaminda ku a nombr'ele komo Direktor General Statutario di e kompania CPA. E personanan aki den nan kontrakt tabata tin pará den artíkulo nuebe ku e kontrato di trabou ta bisa lo siguiente, De werknemer zal te zijner behoeve een pensioenverzekering afsluiten waarin de werkgeefster een premiebedrag zal bijdragen welke gelijk is aan het bedrag dat het eilandgebied Curaçao in het ambtenarenpensioenfonds zou hebben gestort ten behoeve, ten behoeve van een gehuwde ambtenaar wiens functie is ondergebracht in de hoogste schaal van de bezoldigingsregeling Curaçao. Dus shonnan, den e contract di e directeurnan tabata tin un articulo ku a wòrdu meegenomen, a wòrdu hibá den e kontrakt aki ku ta relashon entre CPA ku e direktor i tambe den e otro direktor su kontrakt den artíkulo 8.1 kaminda ku su seguro di penshun, papiando awe di e tópiko di penshun den e pais aki, su premiebedrag lo ta gelijk na lokual e ámtenar Den su bezoldingsregeling di Kòrsou den e schaal mas haltu ta kontribuí den e fondo di penshun di ámtenar, ku den e kaso aki den nòmber den boka di pueblo ta wòrdu yamá APNA. Sinembargo, ora ta konstatá ku CPA apenas tin sèn pa paga su trahadónan su salaris na aña 2010, novèmber, ta resultá ku e asesoria si pasá ta kombin un kompania ku tin pèrmitnan eksklusivo ku abo, bo pueblo, ku nos a nase riba dje, ta gosa di dje i ku un kompania di gobièrnu, lesa un kompania di pueblo, tin ta maneha. Anto no tin sèn den e kompania ei. Anto tende kiko a bin resaltá meimei di tur lokual a bin komo informashon na Raad van Commissaris di CPA, su presidente komisario i su miembronan i ku de paso a informá su gobièrnu sintá tambe ku ta puntra su mes ta unda tur e sènnan ta ku CPA ta ta kobra di leeggelden, tur e tankernan ku ta para, containernan ku ta wòrdu bahá, kontraktnan lukrativo di terenonan ku nos tin den hür, lease, pa hopi aña, konseshonnan ku ta produsí miyones i miyones di florin. Anto bin sali na kla ku den transkurso di tempu e dos direktornan ku tabata manehá CPA a disidí un dia na aña 2001 pa nan subi nan pago ku nan ta hasi di nan prima di penshun den e fondo ku nan ta paga. A bin sali na kla i ta e mesun aktuaris. Ku a bereken poko di ei pa awe e lei di AOV por a wòrdu tratá den Parlamento di Kòrsou, a bin resultá ku te mesun aktuaris aki tambe a hasi berekening aki pa duna gerensha di CPA di komprondé ta kiko por a bai robes. Anto, pueblo, komprondé pa bo mes kiko a pasa. Na final di e ruta, e dos direktornan tabata supos di kobra un penshun. Sí, klaru, pleno derecho. Bo ta stòrt bo penshun. Kòrda ki e kontrakt ta bisa, E schaal mas haltu konforme e bezoldiging ku ámtenarennan tin ta stòrt den nan fondo di penshun. Oké. De hoogste schaal van de bezoldigingsregeling van Curaçao. Pero kiko a pasa? A bin resultá ku un di e direktornan tabatin ku kobra na final di e ruta di su labor, di su trabounan pa komunidat di Kòrsou atrabes di e kompania aki, CPA, e mester a kobra na final di e ruta 428.971 florin, ku tabata su penshun. Pasobra el a bin ta stòrt i na final di e ruta e mester haña esaki pago. E otro direktor mester haña un monto di 437.734 florin, ku tambe a paga i na final di e ruta e mester haña esaki pago. Ku tur su rason, ba laborá, ba paga den e fondo, na final di e ruta ba yega bo edat di penshun, ba kobra bo penshun. Pero no, e ruta tabata kaba na aña 2010. Nan kontrakt lo a kaba pasobra nan lo yega na edat di penshun. Pero nan no a kobra 428.971 florin, ni tampoko nan no a kobra 437.734 mil florin. No. Un di nan a kobra 1.4 miyon florin i e otro kobra 1.38 miyon florin. Sí. En bes di kobra 428 mil florin, un di nan a kobra 1.4 miyon florin. Anto esun ku mester a kobra 437 mil florin a kobra 1.38 miyon florin. Anto kiko a pasa? Pa bo komprondé kiko a pasa, mi ta bai splika lokual a sosodé na aña 2001. Repentinamente dos direktornan na aña 2001, 12 aña pasá, awe, a disidí ku nan ta oumentá brutu e pago ku nan ta stòrt den nan fondo di penshon. Pero ken ta pag'é? Nan ta pag'é? Nan a disidí ku e salaris ku nan tin, nan ta bai hasi un bijdrage mas grandi di e salaris eksistente ku nan tin ta kobra? No, shonnan. Nan a disidí di subié. Anto, segun tur indikashon i dokumentonan ku nos tin nos dilanti, ta resultá ku abo, bo plaka ku ta wòrdu generá den un kompania ku tin sierto derechonan eksklusivo di operá nos dushi tera, nos dushi hafnan, nos rikesanan natural, sí, djeinan kaminda e sèn ta wòrdu produsí, nan a disidí di oumentá e prima den direkshon di nan fondo, pa na momento ku nan baha, Nan no baha ku e 428 mil florin, ni tampoko e 437, pero nan baha ku 1.4 miyon florin i 1.38 miyon florin. Anto e aktuaris a bereken i a bin resultá ku di bèrdat, di un manera, nan nos bisa, no muchu rechtmatig, repentinamente Un direktor di un kompania di pueblo ta disidí, Bo sa kiko? Dia ami baha ku penshun. Ku 65 aña, pasobra e dos direktornan aki a regla tambe ku nan kontrakt tabata firmá pa nan baha ku 65 aña, no ku 60, nos ke baha ku un punto piko mion florin. I esei a sosodé. Pero na momento ku bo ta haña un kompania ku no tin sèn pa paga su empleadonan, anto bo ta puntra bo mes ta kiko ta sosodé den e kompania ei. Ora bo bin haña e tipo di kosnan aki, mi ke puntra abo, abo ku ta skucha, kiko ami tin ku hasi komo bo prome minister? Tapa mi wowonan? Mi no a skucha, mi no a tende. E kos ta straño pero mi tin nada di bisa. Òf mihó mi keda ketu. Pakiko harma bochincha? Pakiko krea problema? Pero di otro un banda mi ta bisa, problema tin ku wòrdu kreá. Pasobra ta kon mi tin ku splika mi pueblo ku dos entradó, mama ku tata, di yunan den proseso di estudio no por tin pago di nan salaris? Anto djaya banda mi ta haña rapòrtnan ku ta indiká ku kosnan insólito tabata sosodé den kompanianan di gobièrnu. Anto, awe e kos ta bai mas leu. No opstante ku nan a haña 985 mil florin i 834 florin di mas, anto e otro direktor, eks-direktor, a haña 950 mil florin ku 41 florin di mas, parse e veredikto vonnis, nos ta yam'é vonnis 1, ku tabata tin den korte kontra e dos direktornan aki di parti di gerensha di CPA, ku a bisa tende ki un hende tin ku hustifiká pa e plakanan aki. Ta kon 2 mion florin ta somentá di un manera straño for di kaha kuentanan di banko di CPA, bo kompania, ami tin ku konfrontá ku un situashon ku e direktor nobo ta drenta hañ'é ku un situashon ku e dos direktornan ta baha ku 1.4 ku 1.3 mion, pero kaha di CPA ta den peliger i no por kumpli ku e dos entradonan nan salaris, nan prima, nan bonus, por ta nan vakantiedagennan ku nan tin ku kobra na fin di desèmber 2011. Sorry, 2010. Ke men, ki mi tin ku hasi? Opiná. Opiná. Laga mi sa kiko nos tin ku hasi. Nos tin ku keda ketu? Nos tabata tin ku keda sin wak, lokual a sosodé? Anto pa despues nan tilda mi ku, pero Schotte, b'a wak tur kos. B'a keda ketu, b'a bira parti dje kos. Opiná. Manda bisa mi. Sí, b'a hasi lo korekto. B'a trese na lus di dia lokual ami pa hopi aña no tabata sa. 518 24 58. Manda mi, djis bisa mi sí. Korekto. Nos ta bai kontando na final di e programa, nos lo wak kuantu hende ta bisa ku inderdaad Schotte, lo korekto ta ku mi plakanan di mi pais ku ta pasa atraves di pèrmitnan eksklusivo. 518 24 58. Djis SMS. Sí. I nos ta asept'é komo korekto. A hasi lokual mester a wòrdu sí. Ok, SMS nan kuminsá drenta kaba aki. 5 18 24 58. Raad van Commissaris i tambe gerensha di CPA obviamente a enkaminá su proseso pa a duna goedkeuring pa nan hasi, pa e hasi su trabou, e gerente, e direktor hasi su trabou i bai wak kiko pasa ku e mionesnan ei ku di un manera insólito na aña 2001 diripiente disidí di oumentá e prima ku ta pagando e fondo simplemente pa na e ruta final bo haña mas pago. di lokual bo ta tin ku baha ku penshun. Ironia di bida no? Awe nos ta papia di AOV di 843 florin ku bo tin bai kobr'é te na bo edat di 65. Te ainda e pais aki no tin un penshun obligatorio ku tur hende tin, ku na momento ku bo haña bo ba traha, ba laborá na Kentucky, na Pizza Hut, na McDonald's, na Radio Mas. Ha? Ba haña bo derecho di, bo tambe kobra bo 70%. 5 18 24 58. Djis manda bisa nos si. Anto nos asept'é komo si lo korekto wòrdu asina. 5 18 24 58. I shonan, straño, pero bèrdat, tende ku vonnis 1 ta bisa di e wes ku a trata e kaso. De vordering in conventie. I nos tambe pone vonnis online. Pa bo mes lesa. E vonnis tambe online pa bo mes lesa. E lokual ku e wes den promé instansia. Ora bon, shonan. Gerecht in eerste aanleg, promé instansia. Nos no a studia pa abogado. Dus nos no ta pretendé tampoko. Dus p'esei mes. Bo mes lesa vonnis, vonnis 1. Na página 3, e ta bisa ku e Raad van Commissaris di aquel entonces, ku tabata e economische aandeelhouder, a stem in ku e direktornan disidí di subi bruto, ke men repentinamente nan tabata paga pa aña, nan tabata paga den nan fondo pa kobra nan 428 mil, ante otro 437 mil florin, nan tabata stort e bedrag di pa aña di 14.510 pa aña. 14.510, 11.010. Na aña 2001, repentinamente nan a kuminsá stort 74 mil, 74 mil na 2002, 74 mil na 2003, 74 mil na 2004, 140 mil na 2005, 120 mil na 2006. 2010, 203 mil. Pa nan por a kobra e 1.3 mion i 1.4 mion. Ke men, segun e kontrakt ku e direktor ta tin, nan ta tin ku stort igual na lokual e schaal mas haltu den ambtenarij, schaal 17, ta stort den e prima di APNA. I nan tabata stort na 96 i na 97, nan tabata stort e sifranan normal. Pero repentinamente nan a kuminsá stort bruto pa e bedrag ku finalmente bo ta bai kobra bira mas tantu. Anto si, sigui manda message. Nos lo konta 5 18 24 58. Ta korekto di nos a maak werk van, anto no bai investigá, bai persiguí, pero mi pone ku kompania, no? Pa usa un palabra ku a bira mas bo blude, bludu, ta blude. Un tin manera di paga su dos entradonan. Anto ta resultá ku te kona kita ta soso de de kompania. Manda message 5 18 24 58. Si. Ta lo korekto. I nos ta komprondé si komo lo korekto wòrdu si. Shonan, den vonnis na página 3, no? Lesa. Lesa. Parse ku e ta online kaba. Parse ku aandeelhouder ekonómiko a bai di akuerdo. Parse ku e aandeelhouder hurídiko ku tabata step den aquel entonces tambe a bai di akuerdo. Parse ku e wes ta bisa het naar maatstaven van redelijkheid en billijkheid onaanvaardbaar zou zijn wanneer CPA zich daarop 10 jaar na dato nog zou kunnen beroepen. Awor na papiamentu, pa bo komprondé. E wes ta bisa na maatstaf di redelijkheid ku billijkheid. Ta onaanvaardbaar pa CPA bai beroep su mes na buska e dos punto pico mion ku nan a kobra di mas despues di dies aña. Anto awor nos ta bai buta un par di karta mas interesante pa boso lesa. Karta di ocho di mei 2012, firmá dor di ex-diputado señor Mendes de Gouveia, Partido Nacional di Pueblo, 8 di mei 2012. Nan tur ta verklaring. Verklaring en uitleg. Tin e di dos karta, 27 di yüni 2012. Nan ta bayendo online un tras di otro. Verklaring. E dosnan ku ta um, tabata ta direktor òf tabata sintá den bestuur di Stip, señor Joel da Silva Gois i señor Emerenciana, ku por sierto a pèrdè kaso den korte ku nan no tabata ta legalmente sintá den Stip, nan a manda un verklaring 27 di yüni 2012, aña pasá, bisando ku sí, 10 aña pasá bèrdat, sí, nos a aprobá e subida aki. Ke men di right, kon nan ta bisa ku aki den beisbòl? Di left corner òf ta right corner a sali sinku kompader, suidadanonan ku a disidí di buta nan firma tras di verklaringnan pa bai korte p'e dos direktornan haña defendé ku e miyonesnan ku nan haña pagá komo penshun uitbetaling tabata ta korekto pasobra Stip, eks diputadonan, president komisaris di akel entonces tabata ta kompletamente di akuerdo, nan a vota pro, nan a vota oké. 27 di yüni 2012, e di tres karta, señor David Dick, eks diputado sintá komo president komisaris di CPA, tambe firma un karta, Verklaring, Mits deze verklaart ondergetekende dat hij als president-commissaris en als de verantwoordelijke gedeputeerde binnen het bestuurscollege van Curaçao op de hoogte was van het salaris en de overige arbeidsvoorwaarden van de directeuren van de bedrijven. Shonnan, ironia di bida. E wes ta bisa ku ta inhustu ku CPA despues di dies aña konforme redelijkheid, billijkheid, ta bin buska e do miyon ei di mas pagá na primanan di penshun. Pero e sinku suidadanonan, despues di dies aña, si tabata por a firma kuater karta manda bisa ku no, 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 verklaring, e dogain ei, e meneer ei, ku a sirbi CPA komo direkteur, no, ta klòp. Nos a disidí, nos a sostené nan den e desishon. Anto, e di kuater karta, pa straño ku bo ta zona. Nèt 16 di yüli 2012. Ki dia nan a tira gòlpi di estado riba e gobièrnu? Dies 29 di sèptèmber. 16 di yüli 2012. Bo san wak e di kuater karta. Wak ta ken ta firm'el. Señor Stanley Betgel. Mits deze verklaart ondergetekende dat hij als voorzitter in het bestuur van Stichting Implementatie Privatisering STIP op de hoogte was van het salaris en de overige arbeidsvoorwaarden. Shonnan, despues di dies aña, esun ku nan a lanta STIP despues ku el a baha komo gezaghebber p'el haña un trabou bai gana mi sa kuantu miles di florin komo direkteur di STIP, a kòrda Na aña 2012, ku diesun aña pasá, el a tuma un desishon pa bèrdat e direktornan por a subi nan stòrting ku nan tabata bai stòrt den nan penshon. Ok. Ki bosan ta kere a pasa den korte? E vònes, e veredikto kaba na ros di koko, nada no a sosodé, pero e ta korekto? Ta korekto bèrdat pa nun dado momento Repentinamente subi bo salaris, kuminsá stòrt, no, subi bo salaris, subi bo prima ku bo ta stòrt riba bo fondo di penshun pa na ora bo kabe ruta bo kobra bedragnan astronómiko, mas tantu di lokual bo ta tin ku haña? Oké. Tabata korekto di Gabinete Schotte pa a aktua I manda bo message, sinku diesocho, bintikuater, sinkuenta i ocho. Djis manda bisa mi si. Anto mi ta asumié komo korekto. Nos mester a atendé i wak ta kiko ta pasa den CPA. Ok. Pero e kos no a kabi nanan. KTK, ku ta un kompania yu di CPA, ta paga un management fee na CPA. Tur luna. E direktornan di CPA ta operá CPA i tur su dochteronderneming, tur su kompanianan yu. Sinembargo, ku nan ta kobra nan salaris di direktor kaba haltu, Sinembargo, ku nan no ta trèk af pa paga e prima di penshun mas haltu for di nan salaris, pero CPA ta stòrt nan prima di penshun mas haltu pa nan por a baha ku 1.3 mion i 1.4 mion n'e ruta final. E dos eks-direktornan i lesa vònes dos ku ta wòrdu butá online den e próksimo sekòndenan riba página dos, lesa E dos direktornan a disidí ku nan ta bai paga nan mes un salaris adishonal for di KTK den nan direkshon. Un a kuminsá kobra 4000 florin èkstra, ante otro a kuminsá kobra 3000 florin èkstra. Oké, nos ta sigui. Ke men? Na nos resumí un ratu. Bo tin un salaris, bo ta traha pa CPA, bo ta operá tur e kompanianan ku ta bou di CPA i CPA ta haña di KTK un pago di un management fee, ku obviamente ta buta ku tin entrada ta drenta di KTK den CPA, finalmente e direkteur ku su salaris ruimu, haltu, Ta cobra su salaris, anto su responsabilidad ta tur locual CPA ta maneha. Pero no ta contento cu esaki, ta dicidi tambe cu ta bay over na 2001 na paga mas prima, pero no for di mi salaris, no for di e salaris cu directeur ta haña. CPA stort extra pa mi por a baha na aña 2010, ora mi yega mi edad di pensioen, ku 1.3 ante otro direkteur ku 1.4. Pueblo, ta robes pa e gerensha awe, e direkteur di CPA, buska manera pa haña klaridat den korte ku lokual a sosodé den bo kompania ta inkorekto òf korekto i Por ta e wes den promé instansha ku no a komprendé muchu bon, e tres wesnan imparsial den hoger beroep sí tin ku trata e kaso pa na un dado momento e mesun kompania ku na novèmber 2010 tabata ta sin e kapasidat finansiero pa paga su doshen empleadonan ku ta traina nan Awe a resultá den asesoria ku a wòrdu hasi den CPA ku tabata tin un deroche di plaka manera Dios di ta basta. Anto awor nos a yega inanan. A lanta KTK Panama. KTK Panama a firma un kontrakt ku un kompania na Panama, CCT. Kaminda Esun ku tabata maneh'é, señor Lugo, tabata kobra 23 mil dòler pa luna. M'a komprondé ku dia president komisaris di CPA ku e direktor aktual huntu ku dos asesor hurídiko, ekonómiko a yega Panamá, nan por a haña ni un paki di nit pa un nitmashin ni paperclip den e kantor kaminda e direkteur ta kobra 23 mil dòler pa luna ku un kontrakt di 5 aña. Pueblo, abo ku ta skucha, bo sa kiko tabata sosodé na Panamá? Nan tabata pèrdè pa luna entre shen pa shen sinkuenta mil dòler ku dus dos touboat ku ta tin ku tin un operashon di 70% riba laman ta traha ku apenas tabata ta bezet pa 30%. Kontrakt di 23 mil dòler pa luna pa un tal señor Lugo. Yu di un di e direktornan, eks direktornan tambe ta traha na Panamá. I awe, despues ku a intervení den un di boso kompanianan i prohibí pa lubidá lokual ta wòrdu menshoná i abo lesa pa bo mes tur e dokumentonan ku ta wòrdu butá riba facebook.com/schottegerrit. Lesa pa bo mes. Awe shonnan, KTK a hür e dos toubootnan pa 7000 dòler pa dia. Nan dos ta trese den kaha di KTK 14 mil dòler pa dia. Ora bo kita nan gastunan di operashon, KTK awe ta produsí 8000 dòler pa dia na ingresonan. Male ku 30, anto bo ta saka kiko awe e mesun dos toubootnan ku tabata ta na Panamá ta pèrdè 100 pa 150 mil dòler pa luna, kontrakt di 23 mil dòler ku señor Lugo, ku apenas den e kantor di KTK Panamá ta tin un paperclip ku un paki di niet den e lessenaar. Anto si nan hay un lessenaar, tabata ta pasobra e meneer ta tin un kaminda di e ta tin mester un kaminda pa wak kon por verleng e kontrakt 5 aña mas pa 23 mil dòler. Paso trabou den e ofisina ei, sorry, no ta tin. Trabou no ta tin. Bo por haña un paperclip anto tenminste un bo por haña un paperclip ku un paki niet den un lachi di un lessenaar, kaminda tin un direkteur ta kobra 23 mil dòler. Ban papia na florin. 40 mil florin pa luna. Anto e kontrakt ta firmá pa 5 aña. Anto de paso e toubootnan ta pèrdè plaka, CPA Kòrsou ta keda pòmp plaka na Panamá, anto den rati ora, bo sa kiko gobièrnu, Raad van Commissaris sintá a hasi? Buta tur kos na òrdu. Awe dos tugbootnan ta den region, nan ta di hür pa 7000 dòler pa dia, huntu nan ta produsí 14 mil dòler, ora bo saka nan gastunan operashonal, nan ta laga limpi neto alrededor di 8000 dòler pa dia di produkshon di ganashi pa KTK. Anto, señores, karta. Wak e karta. Minister di e gabinete di Taki, señor Steve Martina, ta manda un karta 1 di febrüari 2013. I ta manda bisa señor direktor de Castro di CPA pa para e proseso di bai hoger beroep pasobra pare shonnan polítika mete o pa kuida, pa evitá ku porta e realidat, e bèrdat ta sali na kla. Anto un hues ta dikta, lokual ta hustu, lokual abo meresé di sa, lokual obviamente den e proseso ku nos a biba na novèmber 2010 porta ta kousa ku bèrdat e kompania no ta tin sufisiente fondo pa por kubri su gastunan, antes su mas prinsipal, su trahadónan, 200 mama ku tata di CPA, ku ta lanta tur dia, ku bon boluntat, bai laborá pa nos pais. I manda, e message ta sigui 30, 5, 18, 24, 58. Awor aki, bisami ku señor Humberto de Castro, direktor di CPA, tin ku keda sin bai hoger beroep pa laga tres hues imparsial atendé ku e kaso aki manera mester ta. Bisami si. Si e tin ku bai hoger beroep, pasobra e minister a manda bis'ele stop e kaso. Mi no ke bo hasi un kaso kontra e dos eks direktornan. Tap'e koi no habri e beurput ei. Tap'e. Lag'e morto. Wak e karta, e ta online. E direktor a manda bis'e, anke ta su prerogativa, pasobra te ta drei e kompania CPA. Anto dia ta bai malu, te nan lo kologá. Shonnan, awe, CPA su kuentanan na banko tin mas di 30 miyon florin cash riba su kuentanan. Bo san sa dikon? Pasó deroche di plaka a stòp masalmente den un di bo kompanianan. Pero komprondé awe un kos, Komprondé dikon nan ke manda tur Raad van Commissaris kas inmediatamente. Pasobra nan ke sigui tapa lokual p'e último 30 añanan a sosodé den e pais aki. Ta p'esei prohibí pa lubidá. I e dokumentonan? Lesa. Trankilamente lesa. CPA. Nos ta bai pa un segundo tema ku minuutnan bai laga nos, pero mi ke toka e tema aki en todo kaso. I nos ta bai laga boso skucha un news item di aña 2009 ku en todo kaso awe ta hasi henter e proseso aki mas straño. Nos no por komprondé ta kiko a pasa. Pero promé, su man ta laga nos buta e potrèt. Laga nos buta e potrèt di augustus 2012 di señor Javier Hernandez ku poko dia ei den parlamento den un komishon sentral a bisa ku nan a oblig'é, nan a oblig'é pa firma sierto kontraktnan. Shonnan, wak e potrèt pa boso mes. Señor Javier Hernandez, un persona ku nos konosé komo un persona recht aan recht toe, felis i kontentu den World Trade Center, ante e señora ku ta bin su tras ta parti dje ekipo ku a fasilitá Kòrsou ke druk ten kaminda ni gobièrnu di Kòrsou ni tampoko Hospital Seahorse mester a paga niun depchi p'e drug tank ku a bini for di Venezuela. Pero ban skucha un ratu kiko a pasa na 2009. Mi ta buta un parti, bosan skucha pa bosan mes. Ta un rueda di prensa den Forti ku ex minister enkargá ku asuntunan finansiero. Un saludos pa señora Ercilia Zus de Lanoy. Pero skucha lokual remarkabelmente gobièrnu antiyano ta deklará na pueblo di Kòrsou riba e fecha aki na 2009. Asina nos a papia awe den Conseho di Minister. Nos lo lanta un fundacion cu lo yama Fundacion Material pa Salubridad anto of pa Cuido. Anto den e fundacion ey nos lo hinca e montante cu por cumpra dos ekipo cu nan tin hopi mester di dje. Uno ta MRI, un machine pa MRI, anto e di dos ta un compressietank of druktank manera ta wordo yama. Tur dos Ta dos aparato ku nan tin hopi mester di dje, dus nos ta buta un montante total di 6.5 mion florin antiano disponibel, anto e montante ei ta pa kumpra e dos ekiponan aki i den nos konsepto e ora bo ta trese un alivio hopi grandi pa pueblo, pasobra awor aki nan tin un temporada di warda masha largu mes pa MRI i e parti di druktank. Tambe nos a komprendé ku ta tin un tin un problema bastante grandi ku esun ku tin no ta funshoná manera mester ta. I esei ta un dje kosnan ku por ehèmpel turistanan ku ta bini pa duik tin hopi nesesidat di dje si tin mester, anto yori nos ta kere ku ta algu hopi bon pa a hasi. Dus e dosnan aki riba tur isla, tur isla di Antia aktualmente ta hasi uso di Sint Elisabeth Hospital, dus ta p'esei tambe ta algu asina pa Sint Elisabeth Hospital i e parti di deporte ku riba kada isla nan lo bai sinti. Dus total e ora ei Gobièrnu Sentral a buta 7.5 mion disponibel, awor e m'a bisa ta e komienso, den e lunanan ku ta bin bosnan lo bai ripará nos tur sintá akinan kada bia di nobo pa duna bèk na pueblo kiko nos ta kere ta bon pa e pueblo sinti ku tin saneamentu di debe, anto ku esei ta trese e parti positivo. Señores, ba skucha? Anto skucha un bia mas. E item ta wòrdu butá online awor aki. Bo mes skuch'é pa bo mes, pero remarkabel ta ku na aña 2009 un surplus den presupuesto gobièrnu antiano i tur minister sinta eidenan di e gobièrnu antiano, Ex minister di Finanzas ta deklará ku Sehos lo haña sèn pa kumpra un MRI anto kumpra un drug tank. Anto nos ta lag'é kòki den laira pasobra nos ta bin bèk djaweps ke vervolg di e programa aki. Aparentemente tur hende ta sa ke drug tank no ta sirbi mas. Na 2009 a buta plaka disponibel. Sehos ta deklará ku Sehos ta bai haña miyones di florin pa un drug tank. Kiko a pasa? Unda e sèn a bai? Awor bai un ku bo no a paga nada p'e. Anto na 2013 awor luma ba ripará ku bo por a bai NASA bai wak kon bo tambe por haña un por nada, kadou, regalu. A dura kuater aña, pero prerogativa ke a pasa ke sèn di pais ku a bai pa Seahorse p'e drug tank. Ta na ki a gast'é? Nos ta bin bek djaweps, pero prohibí pa lubidá. Wak e news item. Señores, 85 sms. Mi ta pasa lié lié pasobra Radio Mas ta bai bek. Seú, ba hasi masha bon. Sí, e ta korekto. Sí, sí. Bon bon. Sí. Sí, korekto. Sí. Sí. Sí, maske mi no a vota pa MFK mi ta skucha bo i bo tin rason. Sí, Gerrit, bo a hasi korekto. Sí. Korekto. Unda Pueblo Soberano tabata ta? Bon, esei ta otro un kos. Sí, aktitut korekto. Korekto. Sí. Na den e kompania aki i otro instanshanan tambe boso a hasi bon trabou. Nos ta sigui huntu ku bo den e lucha aki. Korekto. Sí. Schotte bon trabou bo a hasi. Sí. Men press check awoki. Nan a manda un. Bon, esaki ta otro kos. Aparentemente tin un hende bai kobra 10,000 dòler den RDK. Ban pa nos move Kòrsou aki. Bo por. CPA mester sigui ku e kaso. Shownan. Perfecto, sigui dal bai. I asina ki e message nan ta sigui drenta. Nos lo sigui lesa nan. Nos si ta duna balor i oido na bo mensahe. Nos ta scucha. Nos ta lesa. Prohibi pa lubida. I manera mi a bisa Hensley Meulens ayer anochi, prome ku el a bai hunga e wega kontra Australia, mi di kuné go get it. El a bisa mi, Meinta mai un message, so nos tin 12 ora di verschil, meinta mai un message, e di ku mi, I did it. Señores, for di djaki, henter e famia di Movementu Futuro Kòrsou, boso lider Gerrit Schotte, pero tambe e pueblo en general di Kòrsou, éksito shownan. Anto ripití pa nos e hazaña di Panamá 2011. Kaminda ta tin un ekipo Dos tersera parte. Yu di Kòrsou, awe nan ta bisa e otronan ta reforsá, nan ta reforsá e tim di Kòrsou. Shownan ban pa mi. Ban pa nos yega San Francisco, California den dianan dieseis di mart pa binti di mart kaminda e final di World Baseball Classic ta bai wòrdu hungá. I djaweps aki nos tin un primisia. Nos ta bai rifa dos ticket pa San Francisco, California, si nos team di Kòrsou ta forma parti di e final ei. Huntu ku un team ku nos tin aki, nos ta e harma ta kon bo ta e gana e dos ticket ei, pero shonnan laga nos biba ku e yu di Kòrsou nei ku ta bolbe laga nos sinti nos mes orguyoso di e pida baranka chikitu aki ku sa di buta, kon nos yama e koi den kaya? Drama? Sa di buta fever rond mundu na momento ku nan ta subi bate. Anto ayer anochi nos por a weta kon Jonathan Schoop den oranan di mardugá a klaba nos i buta nos den e segundo buelta. Saludos pa nan tur. Un bia mas danki pa permití nos den boso kas, den boso kuna di trabou, den boso outo prohibí pa lubida. Un programa tur djamars di nuebe or pa dies or di anochi, djaweps di ocho or pa nuebe or y djasabra ocho or pa nuebe or di anochi. Y al pueblo venezolano, fuerzas. Y comandante, descansa en paz. Bonochi.